K, KA, KI, KEE, KU, KOO, KE, KAI, KO, KAU, KAN, KAH, KH, KHA, KHI, KHEE, KSU, KSOO, KHO, KHAU, KHAN, KHAH। अब पढ़ेंगे जैसे G, GA, GI, GEE, GU, GOO, GE, GAI, GO, GAU, GAN, GAH, GH, GHA, GHI, GHEE, GHU, GHOO, GHE, GHAI, GHO, GHAU, GHAN, GHAH, CH, CHA, CHI, CHEE, CHU, CHOO, CHE, CHAI, CHO, CHAU, CHAN, CHAH, CHH, CHHA, CHHI, CHEE, CHHU, CHHOO, CHHOO, CHHE, CHHAI, CHHO, CHHAU, CHHAN, CHHAH, J, JA, JI, JEE, JU, JOO, JE, JAI, JO, JAU, JAN, JAH, JH, JHA, JHI, JHEE, JHU, JHOO, JHE, JHAI, JHO, JHAU, JHAN, JHAH, T, TA, TI, TEE, TU, TOO, TE, TAI, TO, TAU, TAN, TAH, THA, TH, THA, THI, THEE, THU, THOO, THE, THAI, THO, THAU, THAN, THAH, D, DA, DI, DEE, DU, DOO, DE, DAI, DO, DAU, DAN, DAH, DH, DHA, DHI, DHEE, DHU, DHOO, DHE, DHAI, DHO, DHAU, DHAN, DHAH, N, NA, NI, NEE, NU, NOO, NE, NAI, NO, NAU, NAN, NAN, NAH, T, TA, TI, TEE, TU, TOO, TE, TAI, TO, TAU, TAN, TAH, TH, THA, THI, THEE, THU, THOO, THE, THAN, THAH, D, DA, DI, DEE, DU, DOO, DE, DAI, DO, DAU, DAN, DAH, DH, DHA, DHI, DHEE, DHU, DHOO, DHE, DHAI, DHO, DHAU, DHAN, DHAH, N, NA, NI, NEE, NU, NOO, NE, NAI, NO, NAU, NAN, NAH, P, PA, PI, PEE, PU, POO, PE, PAI, PO, PAU, PAN, PAH, PH, PHA, PHI, PHEE, PSU, PSOO, PSE, PSAI, PSO, PSAU, PSAN, PSAH, B, BA, BI, BEE, BU, BOO, BE, BAI, BO, BAU, BAN, BAH, BH, BHA, BHI, BHEE, BSU, BSOO, BSE, BSAI, BSO, BSAU, BHAN, BHAN, M, MA, MI, MEE, MU, MOO, ME, MAI, MO, MU, MAN, MAH, Y, YA, YI, YEE, YU, YOO, YE, YAI, YO, YAU, YAN, YAH, R, RA, RI, REE, RU, ROO, RE, RAI, RO, RAU, RAN, RAH, L, LA, LI, LEE, LU, LOO, LE, LAI, LO, LAU, LAN, LAH, V, VA, VI, VEE, VU, VOO, VE, VAI, VO, VAU, VAN, VAH, SH, SHA, SHI, SHEE, SHOO, SHE, SHAI, SHO, SHAU, SHAN, SHAH, SH, SHA, SHI, SHEE, SHU, SHOO, SHE, SAAI, SHO, SHAU, SHAN, SHAS। अब सा का पढ़ेंगे। S, SA, SI, S double E, S U, S double O, S E, S A I, S O, S A U, S A N, S A H, H, H A, H I, H double E, H U, H double O, H E, H A I, H O, H A U, H A N, H A N. K S H, K S H A, K S A H I। क्या बोले थे? कोई नहीं जाओगे जब तक पूरा नहीं होगा। आगे फिर है K S H double E, K S H U, K S H double O, K S H E, K S H A I, K S H O, K S H A U, K S A H A N, K S H A H. T R, T R A, T R I, T R double E, T R U, T R double O, T R E, T R A I, T R O, T R A U, T R A N, T R A H. G Y, G Y A, G Y I, G Y double E, G Y U, G Y double O, G Y E, G Y A L I, G Y A I, G Y O, G Y A U, G Y A N, G Y A H। इस तरह से 12 खड़ी स्पेलिंग कंप्लीट हुआ। इस तरह से याद करोगे सभी।